homau fakatafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu ʻa e fakamoʻui hono laumālie ʻi he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole. He kuo tau angatuʻu kiate ia, pea kuo ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Ka u tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaauʻi hoʻo tamaioʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ʻi ai kitautolu he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe, ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ka ke tau fakahā pē ʻi he angavaivai mo e angamalū, mo e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, pea mou ange mui kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, kuo mau ʻaunoa pē ʻo ofi mei he ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. Kuo lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filiaʻi mo holi homau loto. Kuo mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku hausia. Ke fakamolemole kimautolu ʻo veteni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻo fakatomala, ʻo hangē ko e ngaahi talaʻofa ne fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio, ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. ʻI he ongoongolelei ʻi ho huafa toputapu, ʻēmeni. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala, ʻa ia kuo mau fai ko homau vaivai. Pea ʻoku mau kole, ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hōhōʻia ai ho finangalo. Pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai ʻemau hokosia e fiefiaʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ke tō homau loungutu. ʻE ʻOtua, ke ke fakavave ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. Ko e Saame ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he 29 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku hā ʻi he peesi 634 ʻi he Fuakava Motuʻa. Saame 29, te tau kamata lau pē mei hono ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Pea ʻoku ou kole atu ke tau ngāueʻaki pē ʻa e angamaheni, tau toki lau fakataha kotoa pē ʻa e veesi fakaʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Tuku kia Sihova hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vaina, ko ʻEla langilangi ʻoku mana, ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita, ʻio, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e niʻu loi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi ʻa e fanga ikia, ʻoku ne tūʻulu ʻa e vao tātā. Pea ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa kolōlia. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai, ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo ʻenau tāpuaki. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 6, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ki hono valu ʻo e konga. ʻAisea vahe 6, veesi ʻuluaki ki hono valu, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. ʻI he taʻu naʻe pekia ai ʻa Kingi ʻUsaia, ne u mātaʻi ʻa ʻAtonai, ʻoku ne ʻafio ʻi ha taloni, ʻoku fotu mo mahiki hake. Pea ko hono kofu fakapatohotoho naʻe faliki ʻaki ʻa e temipale. Ko haʻa selafimi ē ʻoku takaʻolunga ʻi ai, ʻoku taki ono honau kapakau, ko e ua naʻa nau fufū ʻaki honau mata, mo e ua naʻa nau fufū ʻaki honau vaʻe, pea ko e ua naʻe fai ʻaki ʻenau fepunaʻaki. Pea naʻe fetaliʻaki ʻa ē mo ē ʻo pehē, ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻa Sihova Sāpaoti. Ko hono langilangi ē ʻa e fonua māmani kātoa. Pea naʻe fengataliʻaki ʻa e ngaahi pou tuʻunga matapā ʻi he longoaʻa ʻa e kau hiva. Pea ko e fale naʻe fonu ʻi he kohu. Pea u pehē, ʻOiauē kita kuo te ʻauha. He ko e tangata loungutu taʻemaʻa kita. Pea ko e kakai loungutu taʻemaʻa ʻoku te nofo ai. He ko e tuʻi ia kuo ne mātaʻi hoku mata ni, ʻa Sihova Sāpaoti. Pea naʻe puna mai kiate au ha taha mei he kau selafimi, ʻoku ʻi hono nima ha malalaʻi afi, kuo ne toʻo ʻaki ʻa e hikofi mei he ʻōlita. Pea ne fakapā ki hoku ngutu, ʻo ne pehē, Vakai, kuo u pā eni ki ho loungutu, pea kuo ʻave hoʻo kovi, pea fakalelei hoʻo hia. Pea u ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ʻAtonai ʻo pehē mai, Ko hai te u fekau? ʻIo, ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? Ngataʻanga ia ʻo e lēsoni, lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ko Ūkaia 2 vahe 8, ʻoku kamata lau mei he 12 veesi ki he 17. ʻAu pē hono fakalea. Pea kapau ko ia, kāinga, tā ko e kakai moʻua kitaua, ʻe tala ʻe hai ko e muʻa ki he kakano, ke tau moʻui fai ki he kakano? He kapau te mou moʻui fai ki he kakano, ko hono ʻalunga pē ʻo hoʻomou mate. Ka kapau te mou fai ʻaki ʻa e Laumālie ʻo ʻai ke mate ʻa e feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. He ʻilonga kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻa e ʻOtua. He talaʻehā naʻa mou maʻu ha laumālie angapōpula, ke mou foki ai ki he manavahē, ka naʻa mou maʻu ʻa e laumālie angafakatamaʻi. Pea tauʻiate ia ʻoku tau kalanga, ʻApā Tamai. Ko e Laumālie ʻoku ne kaunga fakamoʻoni ʻa ia mo hotau laumālie, ʻo pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu. Pea kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, ko e kaunga ʻea mo Kalaisi. ʻO kapau ʻoku tau kaunga mamahi mo ia, ka tau kaunga hake atu foki mo ia. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono tolu te tau toe fanongo mei ai, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sione vahe 3, veesi 1 ki hono 17, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ʻi ai ʻa e tangata ʻi he kau Fālesi ko Nikotīmasi hono hingoa, ko e taha ia ʻo e houʻeiki Siu, pea haʻu poʻuli kiate ia ʻa e matapā pule ko ia ʻo ne pehē kia Lāpai, ʻOku mou ʻilo koā ke hoko mai mei he ʻOtua ko homau faiako, he talaʻehai ʻe lava ʻe ha tokotaha ha ngaahi fuʻu mana pehē, hangē ko ia ʻoku ke fai, ka ʻi heʻeku kau mo ia, mo ia ʻa e ʻOtua. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate ia, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea lea ʻa Nikotīmasi kiate ia, ʻO lava fēfē ke fanauʻi ʻa e tangata ka kuo motuʻa? Te ne lava koā ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē ʻo fanauʻi? Pea tali ʻe Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kuo fanauʻi mei ha kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi ʻe he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e maʻili ʻa e matangi ʻoku fainoa pē, ko ʻene faʻiteliha pē. Pea ʻoku ke ongoʻi ʻene mumuhu, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko e hā, haʻu mei fē, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. Pea tali ʻe Nikotīmasi ʻo ne pehē ki ai, ʻO lava fēfē ʻa e ngaahi meʻa peheni? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Ko koe ko e faiako ʻo ʻIsileli, pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo koā ʻa e ngaahi meʻa ni? Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻoku mau lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau lauʻilo ki ai, pea ʻoku mau fakahā ʻa e ngaahi meʻa kuo mau mamata ki ai. ʻOku ʻikai te mou tali ʻemau fakamatala. Kapau kuo u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai te mou tui, pea mou tui fēfē ʻo kapau te u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he langi? Pea kuo teʻeki ke u ʻalu hake ha tokotaha ʻo hū ki he langi, ngata pē ʻiate au, ngata pē ʻiate ia naʻe ʻalu hifo mei he langi, ko e Fānautama ʻa Tangata. Pea hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki kuo pau ke hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku ne tui maʻu ʻiate ia, ʻoku ne tui ka ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani, ke fakamāua ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻaʻana e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni, tangataʻeiki faifekau Sea Pule ʻo e Vahefonua. Pea fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu foki ki he fāmili foʻou, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakatapu atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni, ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā kiate au ke fakakakato atu e fatongia ʻo e siasi. Kimuʻa ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, ʻofa mo e tauhi lelei ʻoku fai maʻatautolu kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili, tau aʻusia mai ai ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina fakakoloa ko eni. ʻE foki fiefia ke talitali lelei e tangata malanga. Tangataʻeiki faifekau Sea, mau fakafofongaʻi atu ʻa e houʻeiki mo e siasi ʻi hono talitali lelei ko ia ʻi he ʻaho ko eni. Ui ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau ke fai ha malanga fakalaumālie pea maʻa e potu siasi. Tauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fāʻofale ʻiate koe ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo ke fuesia ʻi hono sino hā mai. Pea foki ʻe fiefia ke talitali lelei ʻa Ipolito kae ʻumaʻā ʻa Tolose Kailahi, fāmili foʻou, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Tauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo mai ʻo fāʻofale ʻiate kimoua ʻi he faʻu fāmili foʻou kuo mou kamata ʻi hono sino hā mai ko e siasi. Ko ʻetau ngaahi polokalama fakalaumālie, molemole te u ui atu ai pē ʻetau vahevahe ko eni ki he māhina foʻou. Kātaki kau taki kalasi, fakahoko atu ko hoʻomou kau mēmipa ʻi he kau maʻu ngāue fakalaumālie. Ko ʻetau kau failotu Pulelulu, Pulelulu ʻa ia ko eni ko e uike kahaʻu, ko e failotu ki ai ko Sinai Tuʻivai. Pulelulu ʻaho 9, Tipaloma Tauʻatāina. Pulelulu ʻaho 16, Meleane Hokafonu. Pulelulu ʻaho 23, Uini Fotofili. Pea ko e Pulelulu ʻaho 30 ko Keiki Lātū. Ko e malanga ki he Sāpate kahaʻu, Sāpate ʻuluaki, Faifekau Vili Vaefisi. Sāpate ua, Tēvita Tuʻivai. Sāpate tolu, Tonga Lāvalu. Sāpate fakaʻosi, ʻAsipeli Fotofili. Ko ʻetau maʻu ngāue fakalaumālie ki he māhina ka tuʻu. Ko ʻetau ngaahi meʻa kehe, kei tuʻu lahi hoko ai pē ʻa e ngaahi ngāue fakalaumālie ʻa e siasi, ʻi heʻetau polokalama ʻa lotu ʻaho Ngofua, pehē ki he lotu hūfia mo e ngaahi polokalama ko ia. ʻOku ou kole atu eni ki he kau failautohi faka-Sāpate. Kātaki pē kau eni mo e ngaahi vahe, fiemaʻu ʻaupito e kau failautohi faka-Sāpate, kau sekelitali, mo kinautolu kotoa pē kau taki ko ia ʻetau Potungāue Talavou, ʻoku fai ʻa e ako eni he ʻaho Tokonaki. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ke mou kātaki ʻo meʻa mai ki ai, he taimi 3 efiafi. ʻOku ou kole atu ki he kau faifekau, ʻoku fiemaʻu mo moutolu ki ai. Ko e kiʻi ako ko eni, kamata ia he 3 ki he 5, pea toki kamata ai e ako ʻa e kau faifekau mei he 5 ki he 7, pea hoko atu ai e polokalama lotu hūfia. Ko ia ʻoku ou kole atu kimoutolu kotoa pē ʻoku faingamālie, fiemaʻu ʻaupito kimoutolu ke kau mai ki he ako ko eni, ko e ʻuhinga ke tau femahinoʻaki he ngaahi polokalama ngāue ʻa e siasi. Ko e taha ʻoku ou kole atu ki he kau tauhi fānau ko ena ʻa Pulelani, Ko e ngāue faka-Sāpate ko ē ʻetau fānau, fai he ʻaho Tokonaki. Ko mou meʻa mai ke fakataha Tokonaki, ʻomai mo ʻetau fānau, ka tonga ia ne ʻoku femoʻemoʻekina ʻaupito ʻaho Sāpate, ko e Tokonaki ʻoku ʻatā ʻaupito ʻapi ni, ko ia ʻoku fiemaʻu ia mai ʻetau fānau, ke fai ʻetau lautohi faka-Sāpate ʻi he ʻaho Tokonaki. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ke fakamanatu atu ʻi he taimi ni, ka tuku ai ha meʻa ʻe manatuʻi ʻe toki fakakakato atu ʻamui. Ka toa fakamālō atu ki he siasi ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē naʻa tau fou mai ai he ngaahi uike kuo tau sītuʻa ki ai. Kole atu ki he punake ke fai mai haʻatau hiva, ʻe fai ʻetau himi ʻaofa, mālō ʻaupito. Amen. Ko eni ʻa e meʻa naʻa ke foaki kiate kinautolu, kuo nau toe momoi mai ai ke fai ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina muʻa e ʻofa ko ia, kae pehē ki he ongo kaunanga kuo na fai ʻa e Hapai ni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau hiva ʻa e 660 e himi. 610. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fānau foʻou. Hoko e maama ki he poʻuli, hiki e mate ki he moʻui. Hoku monū ē koloa, he te moʻui he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻEiki ʻiate au. Veesi fakaʻosi. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē koloa, ʻe te ongoʻi ʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻEiki ʻiate au. ʻOua te ke ofo, he pehē atu, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Tēvita Fotofili, fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu kia ʻUhiua, mātuʻa tauhi ʻo e fonua. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Vahefonua. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo Niu Sauele mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he ongo meʻa mali foʻou ko eni ʻo Tolose, kae ʻumaʻā ʻa Polito Kailahi. Fakatapu atu ki homou ongo fāmili. Fakatapu ki he Sekatā mo e siasi hono kātoa. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa ʻa e puke faingamālie ko eni ke fai ai ha takimamata ʻo e folofola kuo ʻomi, ko e salusalu ko ʻOtolose mo ʻIpolito, pea mo e siasi ʻi he ʻaho ni. Fiefia ke talitali ʻa e lea kuo fai ʻe he faifekau. Ne talitali lelei au ʻi he hoʻatā ni. Fakatauange ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate koe faifekau, mo e ngaahi tala fatongia ʻo e hala fononga ʻo e sino hā mai ko e siasi. Veesi folofola malanga ʻo e ʻaho ni, ke manatu ki ai ʻOtolose pea mo ʻIpolito, ko homo koloa folofola eni, homo ʻuluaki Sāpate. Ko ʻemau meʻaʻofa ia, pea mo e siasi, mo e ongo fāmili kiate kimoua, ke fakaʻilongaʻi atu homo hala fononga ʻi he ʻaho ni. Sione vahe 3 pea ko hono 7 ʻo e veesi. ʻOku pehē ʻa e folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi: ʻOua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau. Kuo pau ke mo fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, ko e fāmili foʻou, ʻOtolose pea mo ʻIpolito, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e talanoa ia ʻa e Tohi Tapu, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻOku ʻiloa kimoua he ʻaho ni, ʻi he talanoa ʻa e hala fononga, ko e fāmili foʻou. He ʻoku lahi ʻa e meʻa foʻou ʻoku hoko kiate kimoua. Liliu e hingoa ʻOtolose Tenifa, ʻOtolose Kailahi. Foʻou he liliu hingoa. Liliu e tuʻasila ko ē ʻa ʻOtolose ʻaneafi ki he tuʻasila foʻou. Liliu e tokotaha ko ʻIpolito ʻo tokoua. ʻOku ʻikai ko e fāmili foʻou ia ʻoku lea ki ai homo koloa folofola he ʻaho ni, ʻOtolose mo ʻIpolito. Ko e fāmili foʻou ʻoku lea ki ai homo folofola he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3, veesi 9 mo e 10. ʻOua ʻe loi ʻi homo feangai, he kuo mou huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata mo ʻene ngaahi faʻahinga ngāue. Pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio, naʻa ne ngaohi ia ke ne hokosi ʻa e ʻilo kanokano. Ko e fakakaukau ia ʻo tatau homo veesi malanga ʻi he ʻaho ni, ʻi he folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, ʻoua te ke ofo he pehē atu, kuo pau ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Vahevahe folofola ni ki he fakakaukau ʻe ua. ʻUluaki, Nikotīmasi mo ʻene taʻemahino, pe ko ʻene ofo he fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Mo hono ua, ko Sīsū kuo pau ʻIpolito mo ʻOtolose mo e siasi, ke tau fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Vahevahe ʻuluaki, ko Nikotīmasi mo ʻene taʻemahino ʻa e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko Nikotīmasi he talanoa e folofola ko eni, ko e taʻengali, ko e tangata ko ia, ko e tangata māʻolunga ia. Ko e houʻeiki ia ʻo e fonua, ʻa Nikotīmasi. Ko e tangata ia ko e tufunga lao, mahino ko ia ʻi maama hono ʻatamai. Pea ko e mēmipa ia ʻo e Sanetalimi, mahino ko ia ʻi hono tuʻunga mahuʻinga. Naʻa ne haʻu poʻuli, ʻa e tangata ko eni, ʻe lahi hono ngaahi ʻuhinga naʻa ne haʻu poʻuli ai. Ka naʻa ne fiemaʻu, ko e taha ʻene ʻuhinga naʻa ne ʻalu ai poʻuli, naʻa ne fiemaʻu ke taimi kakato pea mo Sīsū. Ko e ʻaho ʻoku moʻua Sīsū he kakai kehekehe. Ka ʻi he poʻuli naʻe fakaʻamu ʻa Nikotīmasi ke ne maʻu kātoa ʻa e tokanga ʻa Sīsū. Pea ko hono ua, ko e ʻuhinga e ʻalu poʻuli ʻa Nikotīmasi, ko ʻene falala ki hono tuʻasila, kuo lave ki ai ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki meʻa naʻe tokanga ʻa Nikotīmasi heʻetau sio he ʻaho ni, ko ʻene haʻu kia Sīsū, naʻa ne foaki ange kia Sīsū, Lāpai, ko e fakakaukau lelei, Lāpai. Ka tau talanoa mahino, ko e fakamomoli ʻolunga ʻeni ʻoku fai ʻe he Fālesi ko eni. He naʻe ʻikai ke nau tali nautolu e kau Siu ʻa Sīsū ko e Lāpai. Ko e Lāpai ko e faiako, ko e pule, ko e master. Naʻe ʻikai ke tali ʻe nautolu. Hangē ko e mou meaʻi, naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ʻa Sīsū ko e Mīsaia. Haʻu ko eni ʻa Nikotīmasi, fai mai e pōkaki ko ia ʻo e fofonga ʻo hotau ʻEiki, ʻa e fakahekeheke lahi, Lāpai, ʻoku ou ʻilo hoʻo hoko mai, ko e hoko mai mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai tui ʻa e kau Siu ko e hoko mai ʻa Sīsū ko e mei he ʻOtua. He naʻe ʻuhinga ʻa e Fālesi ni, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ha ngaahi meʻa pehē, ke lōua meʻa ʻe ua he taimi ʻe taha, ko e poto mo e mafai. Meʻa naʻe maʻu ʻe Sīsū ʻa e poto ʻi heʻene ngaahi malanga naʻe fai ʻaki e tākeke naʻa ne fakaʻaongaʻi. Hono ua, ko e mafai naʻa ne fai ʻaki ʻene fakamoʻui mahaki, pea mo ʻene fakaʻā ʻa e kui, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Talaange ʻe Nikotīmasi, talamai ʻe lava ha tangata fai meʻa ʻe ua he taimi ʻe taha. Ka ʻoku mahino he meʻa ko eni ʻoku ke kau mo e ʻOtua. Sio ki he taimi ʻoku fakamomoli ʻolunga ai e fononga, meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ia ʻe ʻOtolose, kaungā ʻIpolito, ke hoko ia ko ha konga ʻi homo fāmili e fakamomoli ʻolunga. He ʻikai lava ia ʻo mole e polokalama ko ia, kae ʻoua ʻe fanauʻi foʻou moua mei ʻolunga. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki he talanoa ko eni ʻa e Fālesi, kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Naʻe ofo ʻa Nikotīmasi. Talanoa ki he tangata poto mo ʻene ngaahi fakakaukau naʻe ʻange ʻe Sīsū, naʻe ʻange ʻe Sīsū. Sai, Nikotīmasi, ko e fakaʻuhinga ko ē ke haʻu ko ia, ʻe fika ʻuluaki ʻa e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻE pehē talanoa e folofola pea ofo ʻa Nikotīmasi. Ko e ofo, ʻohovale. Naʻe fai ʻemau lotu hūfia ʻe taha, pea ʻasi atu e folofola ko eni heʻemau lotu hūfia naʻa mau talanoa ki ai. Naʻa mau talanoa, ko e meʻa ʻoku mālie he sio ki he veesi folofola ko eni. Ko e ofo mei tōkanga, ko e kiʻi fuʻu manioke, naʻe kani lelei, pea tō mai ha kiʻi vai pea ofo e kanakō. ʻAlu mei he kani lelei kanakō. Pea talaange ʻe he kau lotu hūfia, lahi e taimi tau kanakō ia he lotu. Ko e talanoa ko eni, ko e ofo ko eni ʻa Nikotīmasi, kuo kanakō ʻa Nikotīmasi ʻi he loto fale naʻe fehangahangai mo Sīsū. He ko e talanoa folofola naʻe ofo ʻa Nikotīmasi he talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Talaange ʻe Nikotīmasi, ʻe lava fēfē fanauʻi ha tangata kuo motuʻa, ʻe toe foki ki he manava ʻo ʻene faʻē? Moʻoni pē ofo ʻa Nikotīmasi. He ʻoku hangē ko e talanoa ko eni ʻa Fepale ki he fōkisi. Puna e fōkisi ki he funga kālepi, mou ʻiloʻi pē Kolito pea mo ʻOtolosa. Puna atu e kiʻi fōkisi, puna atu e funga kālepi pea ʻikai aʻu. Pea pehē mai leva he kiʻi fōkisi, funga kālepi mā. Meʻa ko ē naʻe puli ai e fōkisi, ʻikai lava heʻene taʻeaʻu ke ne liliu ai e ʻelemēniti ʻo e melie e funga kālepi ke tatau mo hono ngataʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hohaʻa ko eni, ko e ofo ko eni ʻa Nikotīmasi. ʻIkai ke lava he ngataʻanga ʻo e aʻusia ʻa Nikotīmasi ke liliu e talanoa ʻa Sīsū ke tatau mo ʻene mahino. ʻE lava fēfē? ʻAi Sīsū. Nikotīmasi. Kuo pau ke fanauʻi foʻou kotoa pē moutolu mei ʻolunga. Ko e fanauʻi ko ē mei he kakano ʻo Nikotīmasi, ko ʻene vīsone ko e kakano. Ko e fanauʻi ko ē ʻi he kakano ʻi Polito pea mo ʻOtolose, ko ʻene ngaahi fakakaukau, ko ʻene vīsone, ko ʻene fakakaukau ki he kahaʻu, ko e hoto kakano kātoa. Vīsone pē ki he kakano. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, vīsone pē ki he ʻauha. ʻOku ʻikai vīsone ki he talanoa ko eni ʻa Sīsū ki he moʻui taʻengata, ki he taʻeʻauha. Ka ʻiloa ʻe nautolu e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, te nau hoko ko ha kakai, ko ʻenau vīsone ʻoku fai ki he moʻui taʻengata. Kuo pau ʻi Polito mo ʻOtolose mo e siasi ke tau fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e fanauʻi foʻou ʻa e ʻulungaanga. Pea ʻoku fai ia mei ʻolunga. Lea ʻa Paula vahe 4, veesi 23, veesi 24. Pea ke mou tuku ke fai ai pē homou fakafoʻou ʻe he Laumālie ʻo homou ʻatamai. Pea ke mou kofuʻaki ʻa e tangata foʻou, ʻa ia naʻe ngaohi ke hoko ki he ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni ʻa moʻoni. Talanoa ʻa e ʻaposetolo Paula ki he ivi liliu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e pneumatolosia, ʻa e ivi liliu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakafoʻou ʻo e ʻulungaanga ʻo e tangata. Ko e fakafoʻou ko ia, ko e liliu ʻo e ʻulungaanga mei he taulekisini ʻaneafi ki he taulekisini foʻou. Ko e liliu ʻo e fakakaukau, pea mei he polokalama ko ē naʻa ke anga ki ai Polito mo ʻOtolose, ʻi he hala fononga naʻa mou fononga ai, ki he hala fononga foʻou ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻamoua. ʻI he talanoa ʻoku fai ʻe Paula. Ko e fanauʻi foʻou ia, ʻoku ʻikai fai ʻaki ia hoto poto mo e mafai. Ko hotau mālohinga ia. Ko hotau mālohinga ia, ʻa e fakakaukau ʻoku tau poto. Tau fakakaukau ʻoku tau lava ha meʻa. ʻOtolose pea mo Polito. Ko e kamata ko eni e lau ko eni ko homo kiʻi ʻapi foʻou. ʻOua naʻa mo puke he mahaki ko ia. Mahaki masoli ia. ʻA e pehē ko ē ʻoku mo poto, ʻa e pehē ko ē ʻoku mo malava fai ha meʻa. Ko e polokalama ko ia ʻo e maama ko ia, pea mo e mafai ko ia, ʻoku fou kotoa pē ia, pea mei he ʻOtua. Te ne lava ai ʻo liliu hotau ʻulungaanga, mei he ʻulungaanga fakatangata, ki he ʻulungaanga taʻengata. Meʻa ia ʻoku hoko. ʻA e talaange he taimi ni ki he finemātuʻa, ʻoku ʻi ai e lotu lau. Tamai finemātuʻa. ʻE faifekau, ʻoku ʻikai ke u loto au ki ai ka ʻoku ou lau pē au ia. Ko e tala ʻoku ke moʻoni. He ʻoku ʻikai ke ha ivi ia ko ē ke taʻofi ʻaki. ʻOku ke ʻilo pē ko e kovi. Ka ʻoku ʻikai ke ha ivi ia ko ē. Ka ko e ivi ko ia, ʻoku fou ia mei ʻolunga. ʻOku ʻikai fou ia mei he ʻatamai, mei he physical hotau ʻatamai, fou ia pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. He polokalama ko ia, te ne fai ai pē liliu e fakafoʻou hotau ʻulungaanga. Ke tau hoko ai ki he ʻOtua, ke fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou, ʻoku ʻikai fai ʻaki ia ha poto mo e mafai. Ka ko e fanauʻi foʻou ia, ʻo fai ʻaki ʻa e laumālie ʻo e kelesi, fai feohi maʻu ʻa e ʻOtua mo e tangata. Ko e fanau foʻou, founga ia pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ivi ʻo e pneumatolosia ʻo e liliu, ko e kelesi, ʻo nofo tuʻumaʻu he tangata, ʻo na feʻao tuʻumaʻu mo e tangata, ʻo ne fai ʻe ia fakafoʻou ʻi he loto fale ʻo e fakaʻulungaanga ʻo e tangata. ʻOku fanongo mo ʻaneafi heʻetau mali, pehē ʻe he ngaahi lea. ʻOlito, ka ke ʻofa kia Tolose, mo e fāmili ʻo Tolose. ʻOku fanongo he ngaahi lea ni. ʻO Tolose, ka ke ʻofa ki he fāmili ʻo ʻIpolito. Ka tala atu ʻa e mo e lea ko ia he ʻaho ni, ki he lea. ʻIpolito mo Tolose, mou ʻofa ki he ʻOtua. Ko hoʻomou ʻofa pē ki he ʻOtua, te u tala atu kiate kimoua, ʻe foʻou ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke hangē ko eni, kiʻi kofu foʻou pē ʻaho ni. ʻAu ʻo pongipongi kofu motuʻa. Kiʻi make up pē ʻaho ni, ʻalu ki ʻapongipongi ke toe fai kiʻi make up ia. Hā motuʻa. Ko e fanau foʻou mei ʻolunga, ko e fakakoloa ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua tuʻumaʻu he tangata, pea na feʻao, kae nofo e tangata ʻo fakaʻofua he tui pīkitai, ʻilonga ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata, ʻulungaanga taʻengata. ʻUlungaanga foʻou, hangē ko e lau ʻa e punake, ʻoku hā foʻou hoʻo ʻofa, ke fai hono fakafoʻou he ʻaho kotoa. Kolose pea mo ʻIpolito. Ko e ʻofa moʻoni ia he fāmili ʻo Tolose. ʻIpolito, kapau te ke fanau foʻou. Ka ʻikai ē, Lord. Tolose ko e malimali mai. Ko e ʻofa moʻoni he fāmili ʻo ʻIpolito. Ko e fanau foʻou. Ka ʻikai ia. Fai pē ʻa e mali ʻo tāmaki. Ke tō mai ʻa e fā ki he fāmili ʻo ʻIpolito. Ka ʻi hono koloa folofola, fakanofonofo, kamataʻanga, fāmili foʻou, ʻi he talanoa folofola ko eni, ko e feʻao tuʻumaʻu mo Kalaisi, kae hanga ʻe Kalaisi ʻo fakakoloaʻi kimoua ʻaki ha tangata foʻou. Tau tuʻumaʻu he tangata ʻa ʻene tui pīkitai ki he ʻOtua. Kae tafe mai ʻa e vai ola, ʻo ne fakafoʻou ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata ki he ngaahi ʻOtua. Hangē ko e lau ʻa e folofola malanga ʻa e Sione vahe 3 veesi 16. Ko e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke hā? Ke tui e tangata ka ne maʻu e koloa pehē. ʻA e koloa taʻengata. ʻAho ni ʻoku malangaʻi ai ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e tui pīkitai ki he fakafoʻou ʻa e ʻOtua. Pea fekauʻaki ai ʻa e moʻui mo e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO fononga tuʻumaʻu ʻi homo kiʻi fāmili. Ko e kiʻi fāmili ʻoku ʻulungaanga faka-Sīsū ʻa homo kiʻi fāmili. Pea ko e ʻofa ʻe nofo ʻi homo loto fale, ko e ʻofa taʻengata, pea ko e ʻofa faka-Sīsū. Ko ia, ʻa e fakaʻamu ʻoku fai ʻe he siasi mo e fāmili he ʻaho ni, ʻIpolito pea mo Tolose, kiate kimoua. Ke hoko homo kiʻi fāmili ni ko e fāmili ʻoku fanau foʻou mei ʻolunga. Ke hoko mai ʻa e kelesi ko ia ʻo nofo tuʻumaʻu ʻi homo loto fale. Ke mo fononga ai he moʻui foʻou he loto fale ʻo ʻetau hala fononga. Ka maʻu pē ʻetau malanga ʻaho ni, ko e fāmili foʻou, ʻa e fāmili fanau foʻou mei ʻolunga. ʻOku ʻikai hangē ko Nikotīmasi, ʻoku taʻemahino e fanau foʻou mei ʻolunga. Kae hangē ko e lau ʻa Sīsū, kuo pau, ʻIpolito mo Tolose, kae lahi mo e siasi, ke tau fanau foʻou mei ʻolunga. Ko e fekau ʻo e malanga ʻaho ni kiate kitautolu kātoa, tau tali ʻa Sīsū ko e fanau foʻou ia. ʻĒmeni. Mou meʻa koloa ke tau hika tuku. 477, 477. ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ke te kai mo inu pē. ʻIa ko nai, ʻoku ngaahi meʻa. ʻOfa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau. Pea ke loto faleʻi ʻiate koe ʻo lolosi e kaungā ʻipoʻito kai lahi, ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki pē kae fakalaulauloto atu ki he fatongia ʻa e siasi ko eni. Ke tau polokalama. ʻUluaki, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Ke tau hanga ia ʻo fakahaaʻi e ʻIpolito mo Tolose, ʻo tau poupouʻi ha tuʻutuʻuni ʻi he kamataʻanga ʻa hono kiʻi fāmili. Fakamālō atu pē moutolu. Ko e polokalama ʻa e siasi ko e tau vahefonua, ʻe toki fai e tau vahefonua ʻi Sepitema. Uike fakaʻosi Sepitema, ʻe fai ai ʻa e tau vahefonua. Fakatatau hono fakaʻatā mai ʻe he puleʻanga ʻa e polokalama ko ia, ko e tau fakataha lahi fakataʻu ʻi Sepitema, ʻi he uike fakaʻosi koeʻuhi ko e ngaahi polokalama fetukuaki ʻo e kolona vailasi ʻi he ngaahi siteiti. ʻOku ʻikai lava ai ke tau kau fakataha, pea fai ʻamanaki ki he uike fakaʻosi ʻo Sepitema ʻa e tau vahefonua. Ko ia, ko e kuata Sune. ʻE kamata e kuata Sune, ʻaho 13 māhina ʻe 6, ʻe fai e kuata ʻahā fakakehe, PEF. ʻAho 20 māhina ʻe 6, ʻo māmāloa he ako, Lovi Meli. 27 māhina ʻe 6, ko ʻEvangelio, Melipoane. Pea ko e 4 māhina 7, ko Tukulolo, Brisbane. Pea ko e 10 māhina 7, ko Niu Sauele ia. Fai ai e tau kuata ʻi Siulai ʻaho 10 ʻa Tokonaki ia. Ko e Falaite fakaʻosi ʻo ʻAokosi, ʻe fai ai ʻemau misinale ʻa e kalasi ʻa e Lami. Kalasi ʻa e Lami, tau mātuʻaki pē ʻaho ni lotu pē ki ai. ʻA e ngaahi Lami kotoa pē, mo e kau tauhi Lami, tau lotu pē ki he uike fakaʻosi ʻo ʻAokosi, fai ai ʻetau kātoanga tuku moʻui ʻa e kalasi ko ia misinale ʻa e Lami. Ke toutou fakaongo atu pē ʻi he hala fononga ʻetau fononga. Fakamanatu atu ki he Sekelitali Lahi mo e kau ngāue, Kōmiti Paʻanga, ke nimanima e tokanga leva ki heʻetau patiseti. ʻi he polokalama ko ia kimuʻa, ka faingamālie he ngaahi kuata ko eni, ke tufa ai e fakakoloa ʻaupito ia ʻi heʻetau ngāue. Ko e fakaʻosi ko e kāingalotu ko eni ko e Fale ʻo ʻOfa. Kāingalotu ko eni ʻo Sione Amia mo Sifa Fīnau. Ko e usa ke ia mo tama na nofo tama. Kāingalotu ko ia ʻo Sione Amia mo Sifa Fīnau, ʻa Fale ʻo ʻOfa. ʻE hiki ki ai ʻa West Tuʻakoi, ʻo taimi kakato ki he kāingalotu ko eni. ʻO tatali ai ki he vahefonua. West Tuʻakoi, ko ʻene hiki ʻo taimi kakato ki Fale ʻo ʻOfa, ʻo tokanga ki ai, ʻo toki tatali ai ki hotau vahefonua. Pea ko e tauhi lelei, ʻe ʻi ai ʻa Siope Pope, ʻe leʻoleʻo e pule ʻa Siope Pope, ko eni kia Sāmiu Tuʻiona. ʻI he fononga atu eni, ka tau toki hanga ʻo fakakakato ʻa e fakalelei ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻi hotau vahefonua. Ko ia ʻa e kiʻi polokalama fakalelei ʻo e tokanaʻi ʻa ʻetau ngāue ʻi he fononga atu ko eni. Ka ko hono fakakātoa, fakamālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tau fakaongoongo. Tau fakaongoongo kia ʻApolose, ʻi he haʻu ni lau ka tau tolu he ʻaho ni. Ka tau tolu mai. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kimautolu kotoa pē ia mo e ngaahi tala fatongia kotoa pē ʻo ne fili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakaafe atu kimoutolu ʻe Luana Tavake Tahilahi, kau mo Taniela Tupou, ʻoku pē ki hoi pateta eni ʻoku teuteu he ongo ʻulumotuʻa, mo kakato fakamolemole ʻo Faʻo pē ʻo mou sea ki he tafaʻaki. Kae ʻomi ʻa e faingamālie ʻo Tōmasi Faiumu. Kae ʻumaʻā ʻa Kalausa. Ke teuteu ʻi heʻetau tēpile, ē. ʻO kātaki fakamolemole ʻo nofo pē ki he tafaʻaki. Kae ʻatā ʻa loto ko ʻi ke teuteu ai ʻetau meʻa tokoni. Mālō ʻaupito. ʻOleva, mutu homou ʻulu. ʻOku mutu homou ʻulu. Mutu tuʻu. That's better. No, that's mine. Hello. Kātaki, fokotuʻutuʻu pē sea ʻi ai. Kae ʻoatu e tēpile. ʻOua te toho hono sea ʻe sea ai. Fokotuʻu hangatonu pē kae ʻoatu e tēpile. So, Kātaki ko e kiʻi telefoni. faʻē ʻaku mo hoʻo moʻui ia. Ko e fuakava ko ē.